Oops, dyna ni, fel yna. Felly noswaith dda gyfeillion, mae hi'n bleser mawr gen i gyflwyno'r athro Heather Williams i draddodi i darlith sefydlu i ni heno. Mae hi'n gydweithwraig i ni yma yn y Ganolfan Uwchgyfryddiau Cymreig a Cheltaidd ers 2007, a bellach wrth gwrs yn athro. A'r dyrchafiad hwn yn gydnabyddiaeth o'i hysgol heictod ac yn destun balchder i ni gyd yma yn y Ganolfan. Mae Heather yn gyndisgybl yn ysgol penweddig Aberystwyth yn agos iawn at fan hyn. Ac yna, ath Heather rhagddi i raddio mewn ieithoedd modern, mewn Ffrangeg, o goleg y Santes Hilda Rhydychen, cyn cwblhau graddau meistr a doethuriaeth hefyd yn Rhydychen. Mi fydd hi'n gymrawd ymchwiliau yng Ngholeg Santes Ann Rhydychen ac yn ddarlithydd ym mhrifysgolion Nottingham ac Aberystwyth cyn ymuno a'r ganolfan 4 blynedd ar 10 yn ôl erbyn hyn. Mae Heather wedi cyhoeddi llawer ar farddoniaeth Ffrangeg, ymddangosodd barddoniaeth i bawb, Steffan Mallarmé, ffrwyth ysgoloriaeth goffa Saunders Lewis yn 1988, ac yna Mallarmé's Ideas in Language yn 2004. Cyhoeddodd hefyd lyfr arloesol ar ddelweddau o Lydaw, Post-Colonial Brittany, Literature Between Languages yn 2007. Yn ei gwaith ar lenyddiaethau Llydaw, mae'n anelu at ehangu'r ystod o ddeologau academaidd y gall Llydaw ac astudiaethau Llydewig gyfrannu atynt, a thrwy ymdrin a fframweithiau beirniadol fel astudiaethau cyfieithu, llenyddiaeth daith, beirniadaeth, ôl-drefedigaethol ac eco-feirniadaeth. Yn ddiweddar, bu Heather yn gyd-ymchwylydd, mae'n ddrwg gen i, ar brosiect teithwyr Ewropeaidd i Gymru a gyllidwyd gan yr HRC, ac yna'r prosiect dilynol i ddatblygu adnoddau digidol yn seiliedig ar ddisgrifiadau hanesyddol o Gymru gan deithwyr o Ewrop, sef taith i'r gorffennol. Daeth y gwaith hwn a ffocws ei hymchwil yn ôl i Gymru, a chyhoeddwyd prif ffrwys academaidd y prosiect yn 2020, sef Hidden Texts, Hidden Nation, Rediscoveries of Wales in Travel Writing, in French and in German, 1790 to 2018. Mae'r llyfr hwn a sgrifennwyd ar y cyd a Catherine Jones a Carol Tully yn torri tir newydd drwy ddadansoddi llenyddiaeth daith am Gymru mewn ieithoedd Ewropeaidd. Mae gwaith Heather yn profi gwerth ymchwil sy'n croesi ffiniau disgyblaethol yn ogystal â ffiniau ieithyddol. Yn ei hysgol heictod, mae'n ceisio datblygu persbectif ar gyfer astudio Cymru sy'n ystyried ieithoedd heblaw'r Gymraeg a'r Saesneg, ac sy'n edrych y tu hwnt i Brydain. Ar hyn o bryd, cysylltiadau rhwng Cymru a Ffrainc sy'n mynd â'i bryd, a felly'n arbennig rhwng Cymru a Llydaw. A dwi'n siŵr yn bod ni gyd yn edrych ymlaen heno at glywed ei darlith sefydliadol i ni. Darlith sy'n dwyn y teitl o Ffrainc i fflamau Merthyr Tudful, taithysgrifau Ffrangeg o'r bedwaredd ganrif ar bymtheg. Croeso cynnes iawn i ti, Heather. Diolch yn fawr, Elin. Ydych chi gyd yn gallu gweld fy sgrin? Elin, wyt ti'n gallu cadarnhau? Ydw, dwi'n gallu cadarnhau, ydyn. Felly, rwyf am gyflwyno i chi heddiw ffrwyth fy ymchwil ar argraff y Ffrancwyr o Merthyr Tudful yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Byddaf yn edrych ar ddisgrifiadau amrywiol gan lygad dystion ac yn codi rhai cwestiynau. Enghraifft, pam dod i Merthyr? Pam y ffocws ar y fflamau? Beth yw'r cyd-destun ehangach? Faint o ddealltwriaeth oedd o'r drychineb amgylcheddol? Ceisiodd ei hateb drwy edrych mewn modd drawsffiniol a thrawsieithol. Hoffwn gyflwyno 3 safbwynt cyn cychwyn.
Cefndir i'r gwaith yw prosiect teithwyr Ewropeaidd i Gymru. Diolch i'r AHRC am ariannu'r ymchwil a'r cydweithio â fi rhwng prifysgolion Bangor, Abertawe a'r Ganolfan. Heb hyn, ni fyddai'r ddarlith hon yn bosib. Oherwydd dadansoddodd y prosiect gannoedd o daithysgrifau am Gymru mewn ieithoedd Ewropeaidd, gyda'r mwyafrif o'r rhain yn Ffrangeg neu Almaeneg, ond gan roi sylw hefyd i'r nifer bychan a geir mewn Llydaweg enghraifft. Ond cyn dadansoddi'r disgrifiadau amrywiol hyn o Gymru, bu'n rhaid dod o hyd iddynt. Roedd llawer o'r taithysgrifau hyn yn llechu mewn llyfrau yn dwyn teitlau anafawol iawn, fel Taith o Amgylch Prydain Fawr, neu Ymweliad â Lloegr. Hefyd, daeth y prosiect o hyd i naratifau taith am Gymru mewn hunangofiannau neu lythyron a dyddiaduron. Felly, yn aml, dyw'r gair Cymru ddim i'w weld yn y teitl, ac weithiau ddim hyd yn oed y gair taith. Dylliau chwilio electronic a dyfal barhad ein hymchwilydd diflino Rita Zinger, sydd wedi caniatáu yn ei gasglu ynghyd cymaint o ffynonellau newydd yn ogystal â gwybodaeth y tîm o'r traddodiadau llenyddol yn Ewrop. Felly, ceir dros 400 o gofnodion taith yn ein cronfa ddata. Pob un yn cynnwys nodiadau a map sy'n dangos taith yr unigolyn. Mae'r gronfa ddata ar gael i chi chwilio yn ôl enw lle, enghraifft Merthyr, yn ôl enw teithiwr ac yn y blaen. Hefyd ar gael i chi, mae yna ail wefan a luniwyd mewn partneriaeth gyda'r Comisiwn Brenhinol a Croeso Cymru, eto o dan nawdd yr AHRC. Yma, ceir cyfieithiadau i'r Gymraeg a'r Saesneg o ddetholiad o ddisgrifiadau o wahanol rannau o Gymru. Ceir hefyd luniau hanesyddol, yn ogystal â'r dechnoleg ddiweddaraf, megis sganiau 360 gradd gigapixel, adluniadau digidol o drefi ac adeiladau, a phrofiad rhythwyr o abati Tindern. Cafodd Merthyr sylw arbennig, comisiynwyd ffilm. Mae'r prosiect wedi dangos pa mor ffrwythlon yw cyfuno disgyblaeth ieithoedd modern gydag astudiaethau Cymreig. Mae'r ffocws ar y teithwyr wedi caniatáu i mi ddatblygu persbectif ar gyfer astudio Cymru sy'n ystyried ieithoedd heblaw'r Gymraeg a'r Saesneg, ac sydd mynd y tu hwnt i Brydain. Gwaith trawsgenedlaethol ac amlieithog i ddefnyddio'r derminoleg ffasiynol. Yr ail safbwynt. Mae poblogrwydd esteteg yr aruchel neu'r sublime yn gyfrifol am fodolaeth llawer iawn o'r disgrifiadau sydd gennym o Gymru, oherwydd dyma yn fras pam newidiodd yr agwedd tuag at fynyddoedd a moroedd. Cysylltir y chwildro hwn mewn materion estetaidd, chwildro a agorodd y ffordd i romantiaeth yn gyntaf ag enw Edmund Burke a'i lyfr enwog o 1757. Roedd dim angen i'r aruchel fod yn hardd, braf, i'r gwrthwyneb. Gallwn feddwl amdano fel rhywbeth mwy na hardd. Yn wir, roedd yn cynnwys pethau allai godi ofn, neu sy'n ymddangos yn ormod, yn rhy fawr, y tu hwnt i reolaeth dyn, neu y tu hwnt i'n dirnad. Rhai o'r nodweddion a brisiwyd oedd anferthedd, y di-ddiwedd, unigedd, tywyllwch, pŵer. Hawdd gweld sut allai hyn gynnwys diwydiant a hyd yn oed effeithiau llygredd. Roedd gan Burke ddiddordeb mewn ymateb seicolegol emosiynol i'r pethau hyn. Yn fuan datblygodd syniad arall, y picturesque, sydd fel cyfaddawd rhwng harddwch a'r aruchel. Mae rhan Cymru yn hyn yn allweddol oherwydd llyfr William Gilpin, Observations on the River Wye. Esteteg ymarferol ydoedd, a daeth y picturesque yn set o egwyddorion gwaith ar gyfer garddwyr, penseiri, artistiaid a theithwyr. Roedd hawl gwella natur mwyn gwneud golygfa yn fwy pert, neu yn debycach i picture. Yn Ffrainc, roedd y philosophe Diderot hefyd yn gweithio ar y cysyniadau hyn, yn enwedig yn ei ddisgrifiadau bywiog a chraff o'r lluniau a'r ddangoswyd yn y selwng celfyddyd gain 2 flynyddol.
Rwy'n meddwl yn arbennig am y sylw caiff, enghraifft, llong drylliadau ganddo a throchinebau eraill. Yn ôl yr hanesydd celf Christopher Hussey, enghraifft orau o beintiwr picturesque oedd Philippe-Jacques de Loutherbourg, Ffrancwr a ddaeth a'i ddoniau i Brydain, ac a ddaeth ar ystheteg yn ôl i Brydain. I grynhoi ar faterion esthetaidd, gallwn feddwl am yr erychel fel rhywbeth sydd yn pwysleisio graddfa yr hyn a welir. Mae dyn megis morgrugyn. Hefyd, mae'r ymateb yn effeithio ar y corff cyfan. Mae'r galon yn curo'n gynt. Mae'r teithiwr yn teimlo'n chwil wrth edrych ar fawredd y mynydd, nid yn unig wrth ei ddringo. Mewn cyferbyniad, mae'r picturesque yn pwysleisio'r gweledol. Mae'r cliw yn y gair, picture, ac mae ar raddfa mwy dynol. Mae'n hoff o fframio golygfa, a dyna esbonio datblygiad teclynau fel y gwydr clod. Gyda'r ymchwil diwydiannol, daeth yn amlwg bod amgylchedd neu dirlun a adeiladwyd neu a greuwyd gan ddyn, yr un mor debygol o enyn ymateb ac oedd tirlun sy'n ganlyniad i rymoedd daearegol, enghraifft mynyddoedd, llosg fynyddoedd. Daeth diwydiant a hyd yn oed llygredd, enghraifft mwg, mewn i'r aruchel ac i'r picturesque. Y trydydd safbwynt. Mae nifer cynyddol o ymchwilwyr yn y pynciau celfyddydol a dyniaethol yn troi eu sylw at yr ymgylchfyd. O fewn astudiaethau llenyddol, ffordd o ddarllen yw hyn sy'n effro i'r cysylltiad agos rhwng ein diwylliant ni, ein ffordd o fyw, ein ffordd o feddwl, a gwastraffu adnoddau'r ddaear, yn arbennig felly tanwydd ffosil. Mae'n ein hatgoffa nad ydym yn bodoli ar wahân i fyd natur, ond yn hytrach wedi ein dal mewn gwead sy'n ein rhwymo i elfennau eraill, boed yn anifeiliaid, yn blanhigion neu'n fwynau. Mae hefyd yn pwysleisio gall astudio llyfrau a ysgrifennwyd cyn ein dealltwriaeth ni o'r argyfwng hinsawdd ein helpu i ddeall yr anthropocene, yn ogystal â chodi ymwybyddiaeth. Enghraifft, gallwn sylwi ar fanylion am yr amgylchfyd, oedd efallai yn eilraddu'r plot, mwyn ail-fframio testun. Mae i hyn berthnasedd arbennig i lenyddiaeth daith. Mae oesair y taith lyfr fel ffurf lenyddol yn ganlyniad i dwf aruthrol y rheilffyrdd a'r badau ager oedd yn ddibynnol ar lo. Ond mewn gwirionedd, mae'n amhosib gwahanu ein hanes oddi wrth danwyddau ffosil. Mae hyd yn oed ein syniad o ddemocratiaeth wedi ei siapio gan radicaleiddio glowyr. Fel y dywedodd Deepesh Chakrabarti mewn ysgrif allweddol, saif plasti ein rhyddid heddiw a'r sylfaen fyth gynyddol o ddefnydd o danwydd ffosil. Yn achos Merthyr, gwleidyddol ffugogwydd y rhan fwyaf o'r gwaith a wnaethpwyd hyd yn hyn gan haneswyr, ond yn ddiweddar, gwelir yr agwedd amgylcheddol yn ymwthio i'r trafodaeth. Diolch fan hyn i Daryl Leeworthy a Dan Finch Reis am dynnu fy sylw at y gweithiau hyn. Sonio Joe England am drychineb amgylcheddol, disgrifia ddatblygiad y dref fel desecration of a landscape, a dywed, it was there in Merthyr and on a scale previously unknown in Wales that the earth was ravaged. Honiad Armstrong Twig yw bod y diwydiannu digyffelyb wedi dod â newidiadau i sawl agwedd ar gynnyrch creadigol o gelfyddyd gain i lenyddiaeth. Mae modd olrhain hanes agweddau Ffrangeg tuag at yr amgylchfyd ac hefyd tuag at y problemau cymdeithasol a ddaeth yn sgil diwydiannu dign trwy'r disgrifiadau o Ferthyr. Ac o ddarllen yn agos gallwn weld pa faterion eraill sydd efalle'n cymlethu'r darlun. Fel y gwelwn, fe all materion esthetaidd ac efallai cenedlaetholdeb, neu ragfarnau eraill ddylanwadu ar y cofnod o niwed amgylcheddol a geir mewn testunau hanesyddol. Ddof yn awr at Loutherbourg
Artist o Alsace, a ddaeth i Gymru yn haf 1786 ac eto ym 1800 gan gyhoeddi casgliad o luniau rhamantaidd a ffictiwresg gyda naratif yn Ffrangeg ac yn Saesneg yn 1815. Wrth droedio tir yr hanesydd celf rwy'n ymwybodol iawn nad wyf yn arbenigwr, ond hefyd yn falch iawn i gofio mor ffodus fues i astudio beirniadaeth gelf y 19eg ganrif o dan oruchwyliaeth Angelica Gooden, awdurdod ar Diderot. Mae enw Diderot wrth gwrs yn gyfarwydd fel un o olygyddion yr encyclopédie, ond bu ei ddylanwad ar hanes celf ac estheteg yn sylweddol. Pan ddaeth Philippe-Jacques de Loutherbourg i Lundain o Strasbourg yn 1771, roedd eisoes yn aelod o'r Académie ym Mharis, ac wedi cael clod gan neb llai na Diderot yn ei salon, sef ei feirniadaeth chwareus a bywiog ar yr arddangosfeydd dwyflynyddol ym Mharis. Mae Diderot yn canmol yr artist gyntaf yn 1763 ac yna yn 1767. Yn ei ddull ymgomiol ac unigryw o ysgrifennu am gelf, mae Diderot yn cynghori Loutherbourg i fynd allan i deithio. Y beintiodd Loutherbourg lawer o luniau o Gymru, a tyniad Cymru iddo oedd yr adfeilion a'r picturesque. Mae'n teimlo'n sicr iddo ddod i'r man cywir wrth ystyried abati Tindern. Dyma un o'r enghreifftiau gorau ym Mhrydain, meddai, o harddwch picturesque. Meddylir mai ef oedd yr artist cyntaf i beintio abati Tindern mewn olew. Wrth ysgrifio'r profiad o weld eryri defnyddio'r gair sublime ar uchel, oherwydd effeithiau'r tywydd newidiol ac amwys, enghraifft effaith y gwynt a'r cymylau glaw ar y clopawon. Yn 1787, roedd wedi arddangos 2 lun o eryri ynghyd â llun o Gastell Conwy yn yr Academi Frenhinol yn Llundain. Ond yn sicr, os cofir amdano yng Nghymru o gwbl, mae'r diolch i'w lun o'r bardd olaf. Mae llun Loutherbourg yn cyd-fynd yn berffaith gyda syniad Diderot o wir fardd, sef rhywun y mae natur yn siarad drwyddo. Wrth gwrs, ymddiddorau Diderot yn fawr ym marddoniaeth Osian, ac roedd yn un o'i gyfieithwyr Ffrangeg cynharaf. Ond mewn cyd-destun Prydeinig, fel y mae Peter Lord ac yn ddiweddar Andrew Green wedi dangos, fe helpodd llun Loutherbourg i ffigwr y bardd olaf, wrth gwrs cyfeiriad at gerdd Thomas Gray, i gydio yn y dychymyg. Atgynhyrchwyd a chopiwyd y llun yn frwd gan arlunwyr eraill, a defnyddiwyd fel wyneb ddalen i lyfr Edward Jones, Musical and Poetical Relics of the Welsh Bards. Ymddangosodd hefyd ar grochenwaith Abertawe. Dyna sydd wedi ei wneud yn gyfarwydd yng Nghymru. Ond, ar yr un trip braslunio, ger y ffin rhwng Cymru a Lloegr, fe frasluniodd Loutherbourg weithfeydd haearn Colebrookedale ac fe greodd beintiad Colebrookedale Liw Nos ym 1801. Mae'n llun enwog heddiw wrth gwrs ac yn destun mwy nag un astudiaeth. Roedd Loutherbourg yn torri tir newydd, a hyd heddiw dyw'r gwaith ddim cweit yn ffitio mewn. Mae'n crogi yn y Science Museum yn Llundain ac nid yn y National Gallery. Yn wir, dadleuol oedd ei brynu ar gyfer yr amgueddfa wyddoniaeth yn 1952. Mor newydd y pwnc diwydiannol, nid o wagle y daeth y llun. Roedd Diderot eisoes wedi canmol dawn Loutherbourg i gyfleu drama storm ar y môr. Mae'r llun hwn yn edrych ychydig yn debyg yw frwydr ar afon Nil, neu hyd yn oed ei lun o dan mawr Llundain. Ac awgrymodd haneswyr celf ei fod yn arddangos trais y chwyldro Ffrangeg neu ryfeloedd Napoleon. Yn sicr, mae'n tyfu allan o brofiad Loutherbourg yn llunio setiau theatr arloesol ar gyfer Garrick yn Llundain. Gwnaeth enw iddo hun gyda'r Aido Ffusicon, prosiect a ddefnyddiau effeithiau arbennig, golau a gwydr llew i gyfleu cylchdro diwrnod cyfan. I gynnwys Satan, llyn o dan,
a fflamau ac effeithiau sain i gyd fynd. Felly, defnyddio'i brofiad a wna yn Colebrooke-Dale ar bwnc newid sbon mewn tirlun mwy dramatig efallai na'r hyn oedd gan Diderot mewn golwg. Ac eto, mae'r mater yn fwy cymleth, oherwydd cael ei gyflwyno i'r artist roedd y pwnc, gan fod perchnogion Colebrooke-Dale wedi meddwl am ei harloesi diwydiannol fel sioe o'r cychwyn cyntaf, gosod astent lwybrau cyfleus at y fannau syllu pwrpasol yn union fel y gwnaeth rhywun fel Thomas Jones yr Hafod yma yng Ngheredigion. Roedd hyd yn oed modd i ymwelwyr fynd o dan y ddaear. Yn ôl un hanesydd celf, Pryn yw'r lleoedd ym Mhrydain sy'n meddu ar y fath ddyfnder diwylliannol, a Ffryn yw'r rhai sydd wedi cael eu hadlewyrchu mewn cymaint o ffyrdd. Mae enw Merthyr Tudful yn magu yr un fath o bwysau diwylliannol, rwy'n meddwl. Ac bod Colebrooke-Dale yn Lloegr, mae'n talu ffordd i osod y gweithiau celf sy'n cyflwyno Merthyr yn y nos yn y traddodiad sy'n dechrau gyda'r llun hwn gan Loutherbourg. Mae Peter Lord yn nodi pwysigrwydd y darn un dealltwriaeth ni o rwy'n dyfynnu olygfeydd gyda'r nos tebyg yng Nghymru. Felly, mwyn edrych yn fanwl ar fy nhaithysgrifau Ffrangeg ar Ferthyr, rhaid bod i'w golwg dros y ffin i Colebrooke-Dale a hefyd dros y môr i Ffrainc. Hawdd gweld pam roedd diwydiannwyr o Ffrainc eisiau dod i Ferthyr. Roedd Merthyr yn arwain y byd, ac roedd Ffrancwyr yn awyddus i ddal lan gyda'r gystadleuaeth. Felly, yn enwedig ar ôl 1815, daeth llif cyson o ymwelwyr proffesiynol neu fyfyrwyr arbenigol i Gymru, nid i ddianc i fyd natur fel y mae cynifer o'n hymwelwyr wedi gwneud ac yn dal i wneud, ond i ddysgu am y dechnoleg fwyaf modern, i ryfeddu at gampau pensyrniol, i rothu ar y tirlun diwydiannol, ac efallai i ddwyn syniadau. Dod roedd rhain felly i gael cip ar ddyfodol Ewrop. Un o'r cynharaf ym Merthyr oedd Achille Dufaud. Roedd tad Georges yn gweithio i Bedwaredd de Loutherbourg yn ei waith haearn enwog yn Guérini ger Nevers. Trwy i'r ddigwyddiad eitha anhygoel, roeddwn ni yn yr arddangosfa 2 gymlwyddiant a hysbysebir ar y poster hwn, oherwydd mae fy nheulu Ffrangeg yn byw nid nepell o'r gweithfeydd haearn ac yn wir yn ddisgynyddion i Bedwaredd de Loutherbourg. Dyma gyfle i mi ddiolch iddyn nhw a maen nhw yma heno am berffeithio'r Ffrangeg yn un peth, ond hefyd i Roselyne de Rosière am ei help gyda'r ymchwil hwn. Wedi i Georges raddio o'r École Polytechnique ym Mharis, dychwelodd i Guérini a gweithio i wella'r prosesau yno. Erbyn 1815, roedd hefyd yn rhedeg gweithfeydd Gros Ouvre, ac yn fuan wedyn 1817 aeth ar daith i Ferthyr. Ysgrifennodd adroddiad a chadwyddiadur taith. Adeiladodd ffatri newydd yn Ffrangeg, prynodd offer o Gastell Nedd, trefnodd i weithwyr o Gymru ddod i Ffrainc, a'r gyflogau uwch na rhai'r Ffrancwyr lleol i foderneiddio'r diwydiant. Daeth tua 100 o deuluoedd Cymraeg i Ffrangeg, ac roedd rhagor mewn gweithfeydd cyfagos. Aeth George Crochet i ymweld â Gros Ouvre a phriodi un o ferched Georges Dufaud, sef Louise yn 1819. Aeth ailgenhedlaeth o'r teulu Dufaud, sef Achille Dufaud, i Ferthyr yn 1823, ac yn ôl ei lythyron adref at ei dad, dywed fod teulu'r Crochet yn ei ddrwg dybio yn enwedig, yn ei ddrwg dybio oherwydd ei fod yn cymryd gormod o nodiadau manwl. Cwyna Achille nad oes croeso i dramorwyr, yn enwedig Ffrancwyr, y Merthyr. Mae'n amhosib nawr i Ffrancwyr fynd at lygad y ffynon. Mae pob ffatri ar gau i Ffrancwyr, a mae'n erfyn ar ei dad i ddial trwy gau ei ddrysau yntau. Serch hynny,
Mae'r rhai sydd am rythu o bell ar y fflamau a'r mwg yn cael mwy o lwc. Pam y ffocws ar fflamau? Dyma ddod â ni at y cwestiwn nesaf. Beth yw apel y fflamau yn y disgrifiadau o Ferthyr? Wel, nid peth unigryw i Ferthyr mo hyn. Mae'r obsesiwn gyda fflamau yr un mor hen a'n diwylliant. Wedi'r cwbl, rhywbeth wedi ei ddwyn oddi wrth y diwiau i'w tân, rhywbeth o'r tu hwnt. Mewn cyfnod pan oedd artistiaid yn chwilio am yr aruchel, roedd bri ar geisio cyfleu tân mewn paent. Gwelsom Loutherbourg yn peintio fflamau rhyfel a diwydiant, ond roedd fflamau naturiol hefyd o ddiddordeb mawr, yn enwedig gan fod llosgfynydd Vesuvius wedi echdori sawl gwaith yn ystod y 19th ganrif. Manteisiodd yr artist Ffrangeg Philippe-Jacques de Loutherbourg ar hyn. Arbenigodd mewn peintio'r llosgfynydd a gwerthodd ei luniau i deithwyr cefnog oedd ar y Grand Tour yn mwynhau golygfeydd mwyaf cyffrous Ewrop. Peth diwylliannol felly yw tân yn ogystal â pheth gwyddonol. Ac wrth i ni ymdrechu i'w ddadansoddi a'i diffinio, cawn ni'n tynnu yn ôl at yr rhaniaethol a'r seicolegol, ac yn wir at y barddonol. Fel y dadleuodd yr athronydd Gaston Bachelard yn ei gyfrol o 1938, Le psychanalyse du feu. Dydyn ni ddim yn ddiduedd o flaen tân, meddai Bachelard, oherwydd bod cymaint o werthoedd gwahanol a gwrthdrawol yn gysylltiedig ag e. Honna, ymhellach, na all gwyddoniaeth ateb y cwestiwn, pa beth yw tân. Rhyw hanner canrif yn ddiweddarach, fe ddaeth gwyddonydd i'r un casgliad. Cymegydd yw Hazel Rosotti o goleg St Anne's Rhydychen, a ces i'r pleser o'i llyfru'n gydweithraig pan o'n i yno. Meddai hi yn Fire bod yr ateb yr un fath heddiw. Mae atebion gwyddonwyr yn ddiffygiol. Fe ofynnais i wyddonydd yn 2021 am ei farn, a dywedodd bod gosodiad Hazel Rosotti dal yn un teg. Ymddengys bod ymchwilwyr heddiw hefyd yn o'r hoff o fflamau. Mae'r tair ffilm y gwn i amdanynt sy'n ceisio cyfleu Merthyr y teithwyr Ffrangeg yn rhoi lle canolog i fflamau. Yn enwedig efallai eiddo'r artist Laurent Gontier. Mae'r gyntaf, welwch chi yma, yn seiliedig ar ddyddiadur taith Achille Dufaud, yr ail, sef yr un ar y dde, ar ymweliad La Villemarqué, a'r trydydd, yr un ar y gwaelod yn y canol, yn ffrwyth ein prosiect ni. Rwy'n eich annog chi i fynd i'w gwylio nhw. Roedd am drin fflamau Merthyr yn y nos fel motif llenyddol, delwedd neu thema sy'n codi eto ag eto. Mae'n digwydd ar draws ieithoedd Ewrop wrth gwrs. Dyma George Borrow. A'i ddisgrifiad yn Wild Wales o'r ffordd y daw'r mynydd o wastraff yn fyw yn hywyllwch y nos. Dwi'n gorfod mynd yn gyflym oherwydd bod gen i ormod o ddyfyniadau, felly syth ymlaen at frenin Saxony, Friedrich August yr ail, a'r daith gyda'r Dr. Carl Gustav Carus, sef awdur y taith lyfr. Wedi cyrraedd Merthyr, penderfyna'r brenin newid ei gynlluniau teithio, mwyn gallu aros yno dros nos. Mae hyn oherwydd iddo gael ar ddeall, mae'r peth sydd rhaid i ymwelwyr ei wneud mwyn gweld effaith yr holl ffwrneisi fflamiog yw dringo i uchder uwch ben y dref am 10 o'r gloch y nos. Ni'n dod yn nawr at y testunau Ffrangeg. Dyma'r enghraifft gynharaf yn Ffrangeg, eiddo peirianydd o Rwmania o 1831. Defnyddia Poenaru ieithwedd y tirlun naturiol i gyfleu'r olygfa ddiwydiannol, liw nos. Disgrifia lyn anferth o dan ac afon o fetal tawdd. Symud o'n o'r daearegol gyda'r ffwrneis sy'n cael ei disgrifio fel craterau llosg fynyddoedd i'r dynol trwy ei ddefnydd o'r ferf cyfogi.
ond does yna fawr o fywyd yn perthyn i'r dynion a welir. Maent fel ysbrydion, yn tendio tannau uffern, ac mwyn gwneud ei bwynt yn glir, cyfeirio at Gristnogaeth gyda dydd y farn, ac hefyd at tartarws y byd Groegaidd. O ran delweddiaeth a safbwynt, mae wedi mynd i fan uchel ganol nos. Does yma ddim llawer i'n syni ni o gymharu gyda disgrifiadau cynharach. Ond dengys ei ddisgrifiad effeithiau rhethregol, enghraifft cyfateb cytseiniad effroyable yn frayeur, ac mae bodolaeth y disgrifiad yn pwysleisio ymlediad enw Merthyr tua'r dwyrain. Mae'r Llydawr, La Villemarqué neu Cerfarcher, yn gyfarwydd i ni am ei gasgliad o faledu, y Barzas Bres. Pan ymwelodd ei a Merthyr ym 1838, mae'n honni bod yr olygfa yn ofnadwy, ond mae hefyd yn amlwg ei fod wrth ei fodd. Dipyn o sioe iddo yw'r mynyddoedd o lo a gwastraff, y mwg, ac yn arbennig y ffwrneisi sydd fel bymtheg o dau ar dan. Does dim amheuaeth ei fod yn mwynhau'r profiad pan ddefnyddio'r ferf jouir ar ansoddau'r magnifique, cyn disgrifio'r cyfan fel spectacle. Mae hyd yn oed yn rhywbeth sydd yn gallu ei sio i gysgu, oherwydd yn ôl La Villemarqué, mae sŵn y peiriannau yn debyg i donau'r môr. Yn hytrach na dringo i gopa bryn, nodwch mae ffram ffenest yr ystafell wely yw ei bersbectif, efallai gwaddol yr ystheteg picturesque. Roedd Esquiros yn byw yn allyd ym Mhrydain yn dilyn chwyldro 1848. Ceir ganddo ddisgrifiad o Ferthyr mewn erthygl swmpus ar Dde Cymru. Fel pe bai am ymateb i fwtif y gweithfeydd haearn trwy ffenest liw nos, esbonia Esquiros na all fynd am dro i weld y ffwrneisi, oherwydd ei bod hi'n bwrw glaw. Rhaid bodloni felly ar ffenest ei ystafell wely, yng ngwesty'r Castle Hotel, mynd am dro bach at fy ffenest, meddai. Yr hyn a wel drwy ei ffenest yw arwyddion tlodi enbyd, pobl heb esgidiau, pawb yn gwisgo rhacs wedi pwytho at ei gilydd, plant hanner noeth yn chwarae yn y mwd fel chwiaid bach. Rwy'n meddwl bod y pwyslais ar y ffenest yn fwriadol. Mae'n tyfu allan o'r aesthetig picturesque sydd yn hoffi gosod terfyn, neu fframio golygfa fethol, gan ei chynnwys yn grwn fel petai. Mewn ffordd, gwrthwyneb yr ar uchel sydd yn tynnu'r corff cyfan i mewn i'r profiad. Yn ysgrifiad Esquiros, does yna ddim effeithiau golau na sioe weledol. Disgrifiad goledydd yw hwn. I mi, mae'n darllen fel ymdrech i danseilio'r motif o Ferthyr gyda'r nos, gan ddangos yn hytrach dlodi a phroblemau cymdeithasol mewn modd ffeithiol. Serch hynny, ceir newid llwyr wrth i Esquiros gael ei orfodi yn ôl at y ffenest ganol nos. Y tro hwn, mae'n brofiad sy'n effeithio ar y corff cyfan, ac felly'n perthyn i aesthetig yr ar uchel. Caiff sioc corfforol, mae'n neidio ac yna'n rhedeg at y ffenest. Ei reddf yw gweiddi allan mewn panic llwyr, ond, just mewn pryd, mae ei gof ymwybodol, effro, yn ei lonyddu, ac mae'n derbyn yr olygfa. Ond mae ei ddewis o ran soddau'r gweidlyd i gyfleu effaith y fflamau o'r gweithfeydd haearn ar yr wybren ddu yn arddangos ei agwedd tuag at y dioddefaint dynol a welodd yn gynharach yn y dydd. Nes ymlaen, mae'n chwarae gyda ffenest arall, sef ffenest y tren, i ddangos pryder am y niwed a wneir i'r tirwedd naturiol. Mae'r llun yma'n llawn trais, y bryniau wedi torri, wedi dinoethi a'i harteithio. Disgrifir y ddinistyr mewn termau dynol, mae gan y bryniau glwyfau, ac maent wedi cael eu diberfeddu. Peth
Prin iawn yw hyn yn y testunau rydw i wedi darllen. Ymddengys fel rhywbeth mwy na throsiad neu fetafor ar gyfer dioddefaint y bobl, peth sydd i'w ganfod weithiau. Rwy'n meddwl bod Esquiros yn llais unig sydd yn condemnio dulliau echdynnu mwynau ac yn personoli'r amgylchedd naturiol fel ffordd o wneud hyn. Y dioddefaint dynol sydd yn mynnu sylw'r peiriannydd diwydiannol proffesiynol Louis Simonin. Am dylodi afiach, meddai. Ydy hi'n bosib mewn gwlad sy'n ymddangos mor gyfoethog, mor ddiwydiannol, bod yma bobl mor amddifad. A hynny yng ngolau dydd i bawb cael gweld yn y modd mwyaf gresynus. Cyhoeddodd erthyglau swmpus am dde Cymru, ac yn nes ymlaen lyfr am fywyd glowyr, La Vie Souterraine, bywyd tanddaearol, sydd hefyd yn tynnu ar ei brofiad o Merthyr ac yn cyfeirio at drychinebau yno yn yr 1860au. Disgrifir effaith y fflamau ganddo heb unrhyw emosiwn. Dyma trydydd dyfyniad. Wrth gyrraedd Merthyr yn y nos, ei fod yn cymharu'r olygfa a thân anferth, does yma ddim cyffro na drama, i'r gwrthwyneb. A phan ddywed fod y fflamau a'i gwreichion yn rhoi'r argraff bod y cwm cyfan ar dan, fe'n sicrhau ni'n syth. Na, pob dim yn iawn ac yn llonydd. Dim ond y gwaith o gynhyrchu metal yw hyn. Tybed, oes yma ymgais fwriadol i osgoi'r hysteria estetaidd oedd wedi dod mor gyfarwydd. Oherwydd roedd gan Simonin fwy o ddiddordeb yn y bobl, a cheir ganddo bortread damniol o effeithiau llygredd a thlodi ar iechyd y gweithwyr. Felly, i grynhoi ychydig, Esquiros yw'r unig un i ddangos pryder am yr amgylchfyd ei hun. Gwelwyd fod La Villemarqué fel pe bai yn ddiglem am y bobl sy'n gorfod byw a gweithio yn y tirlun llawn cyffro. Mae Simonin yn gweld problemau, ond i iechyd pobl, nid i'r amgylchedd. Efallai mae datblygiad ymwybyddiaeth o lygredd sy'n gyfrifol am hyn. Erbyn yr 1860au, roedd dealltwriaeth o broblemau llygredd a'i heffaith ar iechyd yn tyfu. Ni fyddwn yn disgwyl gweld hyn yn y 30au. Ond dydw i ddim yn meddwl bod hi cweit mor syml â hyn. Mae'r Celto-garwyr sydd yn ymweld â Merthyr yn y 60au yn methu gweld problemau diwydiannu. Rwy'n meddwl efallai mae gwrthod gweld y maint mwyn gallu pwysleisio pa mor berffaith yw'r cyfuniad y geir yn Ne Cymru o draddodiad, o farddoniaeth, o geltigrwydd, o Gymreicdod a diwydiant modern. Roedd Alfred Emy a Henri Martin yn ddau ffrind a rannau'r un rhagfarn. Maent yn rhan o'r symudiad i brofi mae Celtiaid oedd gwir gyndeidiau'r Ffrancwyr, ac maent yng Nghymru mwyn profi pa mor wych yw'r Celtiaid mewn cyd-destun modern, hynny yw un diwydiannol. Mae Alfred Emy yn ymateb, rwy'n meddwl, i fotif y golau yn y nos ym Merthyr pan ddisgrifia Lady Charlotte Guest yn gweithio ar ei chyfieithiad o'r Mabinogi yn yr 1830au. Ni fyddai angen canhwyllau arni, oherwydd goleir yr ystafelloedd gan oleuni'r ffwrneisi. Mae'r eirfa niwtral, goleio, a'r enw, golau, y ffwrneisi, yn llawer llai dramatig na'r disgrifiadau cynt. Felly, mae'r aflonyddu ar rythmau naturiol dydd a nos, golau a thywyllwch sy'n ganlyniad i ddiwydiannu ac mor andwyol i iechyd yn caniatáu cynnydd ym myd astudiaethau Celtaidd. I Emy, peth ymarferol gwych yw hyn, nid testun pryder na gofid. Mewn arolwg o'r ddelweddiaeth danllyd a geir mewn llenyddiaeth am Merthyr, awgrymodd Armstrong Twig, mae dryswch yw un o brif ymatebion yr arsyllwyr, dwi'n dyfynnu, disorientation at the flaming chaos of the iron industry. Nid yw Emy felly yn ffitio'r patrwm hwn. Mae ddarlun ef yn troi egni'r drofeg at ei ddiben ei hun.
Mae diffyg dryswch a diffyg drama hefyd yn nodweddu portread Henri Martin o'r ardal, sy'n arwyddocaol gan fod yna ddigonedd o ddrama mewn mannau eraill o daithysgrif, enghraifft pan mae'n mynd i Eryri a pan mae yng Nghaergybi. Mae Henri Martin, oedd yn hanesydd reit enwog yn ei ddydd, hefyd yn ddall i broblemau cymdeithasol ac amgylcheddol yr ardal. Does yma ddim tristwch, meddai, ac mae'r tomeni o wastraff diwydiannol bob ochr i'r ffordd yn raddol droi'n wyrdd wrth i rymoedd natur a bywyd gymryd drosodd. Dyma awgrymu felly yn gyflym iawn i ba raddau mae'r teithwyr yn gallu dangos fersiynau gwahanol o Gymru i ni, ac hefyd bwysigrwydd y cyd-destun nôl yn Ffrainc i'r hyn maent yn ei weld yng Nghymru. Ymddengys bod teimladau a theyrngarwch tuag at Ffrainc yn effeithio ar ei disgrifiadau. Tra roedd y Celt o garwyr, Martin ac Emy, yn ceisio profi bod Celtiaid yn dda a bod fersiwn Cymru o'r Celtiaid yn berffaith, roedd Simonin, y glôr proffesiynol a berthynau i economi oedd yn cystadlu gyda Phrydain, eisiau pwysleisio bod gan Brydain fantais anheg dros Ffrainc mewn diwydiant. Lwc pur yw ffyniant a llwyddiant diwydiannol Prydain Fawr, meddai. Bu natur yn garedig iddynt, dyna i gyd, ac nid yw ei llwyddiant yn adlewyrchiad o gymeriad y Saeson. Cymharer ei deimladau gyda rhai Esquiros, a oedd yn alltyd ac y fyddai o bosib yn coleddu teimladau gwrth Ffrangeg ar y pryd. Dywedif y gwrthwyneb, nid lwc yw llwyddiant Prydain, ond canlyniad, gwaith caled a llynllunio gofalus. Reit, dyma fi'n dechrau casgliad. Pa mor ddibynadwy neu pa mor ffug yw Merthyr y Ffrancwyr? Yn gyntaf, rhaid nodi, roedd pryderon cymdeithasol Esquiros a Simonin yn gywir. Roedd y cyfrodd marwolaethau yn uwch y Merthyr nag yn unrhyw le arall yng Nghymru ar y pryd. Felly, sut mae esbonio bod Martin ac Emy yn ddall i'r problemau hyn, neu bod La Villemarqué yn gwrthod cydnabod sefyllfa'r bobl? Mae Marianne Constantine wedi tynnu sylw at ddiffyg dealltwriaeth La Villemarqué o'r tensiynau oedd yn datblygu rhwng y gweithlu a'r perchnogion. Efallai mae ofn cydnabod y gwrthryfel oedd yn cynniwair y doedd, ac mae dyma pam fod yr unig arlliw o drais yn ei ddisgrifiad yma ar ffurf cyffro'r sioe a'r fflamau, pan mae'n dweud bymtheg tŷ ar dan, bod yr unig arlliw o drais yn dod ganol nos, efallai o'r tu hwnt i'r meddwl ymwybodol. Rwyf am droi am funud fach at ddiwylliant Cymraeg Merthyr. Honna William Edmonds yn ei lyfr Cymraeg am Ferthyr o 1864, felly yr union un adeg ag ymweliad y Ffrancwyr yma, fod tai a iechyd yn iawn yma ym Merthyr. Diolch i waith y bwrdd iechyd sydd wedi gwella pethau'n sylweddol trwy difynnu, ysgubo, golchi a glanhau pob budreddi ac ysgarfion oedd yn gwenwyno awyr y lle. Honna hefyd, nad oes cysylltiad rhwng llygredd ac afiechyd, oherwydd, eto rwy'n dyfynnu, roedd clefydau yn digwydd gan mlynedd yn ôl ym Merthyr, meddai. A hynny, fod ei hawyrgylch heb ei amhiro gan fwg a nwyon afiechus oddi wrth y gweithiau. Mae'r llyfr yn llawn balchder ac optimistiaeth. Enghraifft, mae'r eisteddfodau yn ffynnu. Mae'r holl fwg sydd yn esgyn i fyny yn unionsydd tua bro a sir, dwi'n dyfynnu eto allwch chi ddyfalu, yn arwydd o lwyddiant, ac mae trenau yn ddiwiesau sydd yn marchogaeth ar adenydd ager. Dyma fersiwn Edmonds o fflamau Merthyr, Liw Nos. Gwelir goleuni y gweithiau hyn yn taro ar yr wybren 10 neu 15 milltir o'r lle. Gwelid 1000 a mwy o fan o leiadau yn gwingo ym mhob cyfeiriad.
fflachiadau rhyddgochion a brochus yn dyrchafu o eneiau yr amrywiol ffwrnesau. Iddo ef, mae golau'r tân yn y nos yn fwy pert na dramatig. Yna mae'n crybwyll Vulcan ac yn disgrifio'r ofn mae'r tân yn ei achosi i deithwyr ac ymwelwyr, sydd yn awgrymu i fi falle nad yw'r trigolion yn cael eu poeni. Neu dyn nhw ddim yn cael ofn. Ategir hyn gan ei ddyfyniad o waith y bardd Dewi Wyn o Esillt, sy'n clodfori goleuni'r ffwrneisau, y llif rhyddair sydd wedi dod â goleuni ac iechyd. Gloewodd y tywyll wagleoedd tawel a'r llinell olaf yna o'r bryniau iachus i'r wybren uchel. Mae'r goleuni ffug, hynny yw diwydiannol, yn beth mor bositif nes ei fod yn rhagori ar y wawr, hynny yw ar olau naturiol, fel y gwelwch yn yr englyn ar y dde. Ail ydyw'r fflamwawr lydan. Dengys gwaith ymchwil Brynley Roberts fod optimistiaeth fel hyn ac ymfalchio yn arwyddion diwydiant yn gyffredin yng ngwaith y beirdd. Arwydd o ffyniant iddynt hwy oedd y mwg, y fflamau a'r sŵn. Dyw hyn ddim yn golygu nad oedd y beirdd yn poeni o gwbl am gyflwr y gweithwyr. Enghraifft, gwelir Thomas Stevens, y fferyllydd ar ysgolhaig Celtaidd a'r eisteddfotwr, yn weithgar gyda'r llyfrgell a'r bwrdd iechyd. Roedd Martin ac Emy mewn cysylltiad ar diwylliant Cymraeg trwy Thomas Stevens, oherwydd ei diddordeb yn Iolo Morgannwg. Ac felly, roeddent yn llai o estroniaid na'r syllwyr eraill o Ffrainc. Ond yr hyn sy'n gyffredin i bob un syllwr yw'r methiant i weld y drychineb amgylcheddol, heblaw am Esquiros i ryw raddau. Daw unrhyw drais neu ddrama yn ei disgrifiadau o ddicter am y cynni a'r sefyllfa gymdeithasol ac nid o ymwybyddiaeth bod yr amgylchedd naturiol yn cael ei dinistrio. Efallai, beth bynnag, bod y disgrifiadau o dan a fflamau yn dweud mwy wrthom am yr ymenydd a'r dychymyg dynol nac am agweddau tuag at yr amgylchedd. Serch hynny, mae'r dyniaethau amgylcheddol dal yn berthnasol. Mae diwydiant ac yn arbennig Glo Cymru yn sail un holl brosiect ar deithwyr o Ewrop gan fod llongau ager, oesau'r llenyddiaeth daeth, yn rhedeg ar lo Cymreig. Ni ellir gwahanu'r teithiwr diwydiannol i Gymru, fel arfer, rhywun sydd yn mynd i'r de, oddi wrth y teithiwr sydd am ddianc i natur gwyllt ac aruchel Eryri. Oherwydd mae'r diwydiannau echdynnu fi'n gyfrifol am fodolaeth y rhwydwaith rheilffyrdd, cyniwyd y rheilffyrdd ar gyfer symud glo neu lechi, ac wedyn daeth y teithwyr. Mae fframwaith disgyblaethol sydd yn ymchwilio o fewn cyfyngiadau un wlad neu un traddodiad cenedlaethol yn esgeilyso rhai pethau a rhai pobl. Gall ymchwil trawsffiniol ac amlieithog adfer ffigurau coll i'w lle priodol, fel Loutherbourg. Pwysiced ei rôl a'i hyfforddiant Ffrangeg yn y chwyldro picturesque ym Mhrydain, aeth yn angof. Dim ond arbenigwyr sydd yn gwybod am ei ran yn newylliant gweledol Cymru ac ni chafwyd astudiaeth o'i gyfraniad. Ar ben hyn, ni chofir amdano yn Ffrainc hyd yn oed. Gall golwg drawsffiniol ag o'r ein llygaid un traddodiad mwy lleol ein hunan, ac hefyd amlygu cysylltiadau amgen. Wrth ymchwilio ar gyfer heddiw, darganfyddiais bod un o luniau foleg oedd yng nghasgliad preifat hen deulu lleol wedi newid dwylo yn ddiweddar yn Ffrangeg. Carwn feddwl bod Georges Dufaud neu Achille Dufaud wedi gweld y llun hwn yn Ffrangeg cyn dod i Merthyr. Cysylltiad arall sydd yn fy nghyffroi yw'r ffaith i Emile Zola ddefnyddio llyfr Simonin wrth ysgrifennu ei gampwaith Germinal 1885, nofel sy'n darlunio caledu bywyd y glowyr yng Ngogledd Ffrainc. Golyga hyn
bod tipyn bach o Merthyr yn un o nofelau mwyaf Ffrainc, sydd newydd gael addasiad teledu newydd yn dilyn ffilm hynod lwyddiannus yn y 90au. Wrth ddod yn ôl at ganon llenyddiaeth Ffrainc, rwyf am dalu teyrnged I fy nghyfarwyddwr, Malcolm Bowie, am ei arweiniad deallusol, ysbrydoledig a charedig, ac hefyd am fy annog I fynd ar ôl cysylltiadau amgen. Nid profi'r cysylltiad neu'r union ffynhonnell yw'r pwynt yma. Llawer mwy cyffroes yw gosod ochr yn ochr y disgrifiadau tanllyd hyn o Merthyr gyda delweddiaeth tân Zola yn ei nofel. Dyma rhai enghreifftiau o waith Zola. Mae tân yn aml yn troi yn waed yn germinal. Gall gweithio gyda rhwydwaith amgen o gysylltiadau amcaniaethol, speculative, arwain at gwestiynau newydd. Cwestiynau am genre, ydy'r nofel fel ffurf, ar ei hôl hi efallai, ydy ysgrifau taith yn arloesi a'r nofel yn dilyn o ran yr amgylchfyd ac o ran themau hyd yn oed. Oes mwy o ddrama o flaen fflamau i'w chanfod yn y disgrifiadau Ffrangeg na'r rhai Saesneg, neu'r rhai Cymraeg. Os felly, pam? Ond rhaid dod ar ddarlith hon I ben. Gan eich atgoffa unwaith yn rhagor, allwch chi ddim deall Cymru yn iawn heb gymryd golwg drawsffiniol ac amlieithog. Hoffwn wrth gloi ddiolch I Geraint Jenkins am roi ail gyfle I mi gael gyrfa academaidd, trwy fy mhenodi yma a chaniatáu I mi weithio yn rhan amser. Hefyd, allai ddim gorffen heb ddiolch I Gerald Morgan am fy ngyrru I a chrew o blant eraill yr holl ffordd I Rhydychen yn bws mini penweddig yn haf 1989. Diolch yn fawr.